Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te aroha o tō tātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tei pāruru, ʻo tei hōroʻa faʻahou mai i teie mahana ʻāpī nō tātou. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie taime nei. E ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi. E ʻoutou ʻo tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie hora nei. E nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E tae noa atu i te mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, i rotopū ia tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei, ā? Tae noa atu tō tātou Papi Willie, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. Ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e piʻo mai tō tātou pūʻoraʻa nā roto i te pure a Papi Willie. E te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, nā roa mātou i te haʻamāuruuru i tō ʻoe maitaʻi tē vai ra i niʻa iho ia mātou. ʻO ʻoe i faʻatiʻa faʻahou mai ia mātou i teie poʻipoʻi mai niʻa mai tō mātou mau taʻotoraʻa. ʻO ʻoe i faʻahaere faʻahou mai ai ia mātou i te vāhi e mātauhia e mātou, i ʻō nei mātou e vauvau ai i tā ʻoe ra parau mau. Nō reira e tō mātou Atua, tauturu e faʻaitoito mai ʻoe ia mātou nō te mea teie parau tā mātou e vauvau nei i mua i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e ʻere te reira parau i te parau nā mātou iho. Nā ʻoe rā i parau mai, e ʻo tā mātou ia e haʻapūroro ra. Nō reira, tauturu mai, faʻaitoito mai ia mātou i te raveraʻa i te reira tāpura ʻohipa, ʻia ʻore te tahi pae ʻia feruri hape i roto i te mau manaʻo, te parau ānei nō te faʻahaparaʻa, e ʻere roa atu te reira te ʻōpuaraʻa mai roto atu ia mātou, te manaʻo ra nō te faʻaʻiteraʻa ia i tō ʻoe here i niʻa iho i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe rātou ʻia feruri, e ʻia peʻe ia ʻoe, tā ʻoe terā tītauraʻa. Nō reira e tō mātou Atua, mai te peu e ʻaita mātou e parau i teie parau, ʻia au i te mea ʻo tā ʻoe i tītau mai ia mātou, tē vai ra te faʻautuʻaraʻa i muri mai. ʻAita mātou e tō mātou Atua e hinaʻaro ē nā ʻoe aʻe mātou e faʻautuʻa. Tā mātou e hinaʻaro, ʻia ineine rā ʻoe i te fāriʻi ia mātou, ʻia haere mātou ana, mātou e tae noa atu i te feiā atoʻa ʻo tei hōroʻa mai tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i tā ʻoe ra parau, nō te mea, tā ʻoe anaʻe te parau, e parau mau te reira. Nō reira tō mātou Atua, tō mātou tē hinaʻaro tāparu ia ʻoe i teie taime nei. Te mau maitaʻi rau atu ā tā mātou i ʻore noa ai te ani ia ʻoe. Tā ʻoe rā e ʻite ra te au nō mātou. Nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. I te mea te Atua i tā mātou pure faʻaʻore i tā mātou hara. I ani ai mātou i teie mau maitaʻi, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau. Mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, Papi Willie, ā? Nō reira ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻahuru nō teie hepetoma nei, e tē nā ʻō ra te ʻevaneria mure ʻore a te Atua, e tei roto tā tātou tuatāpaparaʻa i te puta ʻApotarupo, e ʻua riro teie puta ei rāraʻa i te nūnaʻa atoʻa e vai nei i niʻa iho i te fenua, e au tātou ʻia ʻite i teie parau. Nō reira, tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 12 ē, Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo o ia Ietu ra. E i muri mai, hiʻo mai na tātou te parau nō te poroʻi nā merahi e toru, e te poroʻi a te merahi mātāmua o te tuhaʻa hōʻē, te poroʻi a te merahi mātāmua o te tuhaʻa piti, inanahi nei, hiʻo mai na tātou te poroʻi a te piti o te merahi, ʻo tā tātou e hiʻo mai roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 8, e ʻoi tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i teie piʻiraʻa te piti o te merahi, nō te mea, e tāpiti ʻoia i te parau, e tē nā ʻō ra teie ʻīrava ē, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho, i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻua maʻiri ē, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina rahi i te riri o tāna ra faʻaturi. Taeaʻe Alfredo, i roto i te piʻiraʻa a te piti o te merahi, tē faʻahiti ra ʻoia e piti taime. Nō te aha e piti taime tō teie merahi faʻahitiraʻa i te parau, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Papuronia? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa, te poʻipoʻi, parau mau, e parau faʻaararaʻa teie tā te piti o te merahi. Nō niʻa hoʻi i te parau o Papuronia i terā ra tau. ʻUa ʻite tātou Papuronia i terā ra tau, ʻua tū i tōna roʻo, i roto atoʻa i tōna tupuraʻa i te mau faʻanahoraʻa, e tae noa atu atoʻa i te mau peu tano ʻore atoʻa i mua i te Atua. I ʻō nei, faʻaau-atoʻa-hia i te parau o Papuronia i ʻō nei i te parau nō Roma. Roma i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. I ʻō nei, e tē hōroʻa mai ra teie faʻahiʻoraʻa nō tātou i te poʻipoʻi. I roto i te hiʻoraʻa te parau i roto i te ʻApotarupo pene 11, 13, nō niʻa hoʻi i te hōhoʻa, te puaʻa mai roto mai i te fenua, i te miti, ʻo te hōhoʻa te reira i te parau nō te, nehenehe parau e faʻaroʻo Roma. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻua piʻi-atoʻa-hia ra i te parau i ʻō nei i roto i tā tātou taiʻoraʻa, ʻo Papuronia. Nō te mea ʻo Papuronia i roto i tōna tau mai tāʻu parau ra, ʻua tū i tōna roʻo e te mau naneraʻa atoʻa e vai ra i roto i te oraraʻa, e hau atu ā, e tae noa atu atoʻa i tāna mau ʻohipa atoʻa, ʻia faʻaauhia anaʻe i te hiʻoraʻa teie parau nō Papuronia, ʻo te hōhoʻa atoʻa ia e taipe atoʻa nō te hōhoʻa atoʻa i te parau nō teie, nehenehe parau faʻaroʻo Roma. Teretetiano, i roto i te anotau hopeʻa, i roto i teie piʻiraʻa tā te merahi, tē nā ʻō ra ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri. E parau mau e piti taime teie faʻahitiraʻa i ʻō nei. E tē vai ra hoʻi tōna auraʻa i roto i teie parau. Parau mau tē vai ra ʻia hōhonu atu ā te tuatāpaparaʻa, pēnei e ʻāraʻu aʻe e paraparau atu ā tātou i te reira parau, nō te mea ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te Itaia, pene 21, i roto hoʻi i te ʻīrava 9, e tē parau atoʻa ra te reira parau. I roto hoʻi i te ʻīrava 9, e rohe noa mai ʻoe i te tahi hiʻoraʻa, tē nā ʻō, inaha, tē haere mai ra hoʻi te mau pereʻoʻo mā te taʻata atoʻa, e nā pupu puahorofenua atoʻa, ʻua tātaʻipiti i te haereraʻa mai. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e piti taime teie faʻahitiraʻa i roto i teie pupu puahorofenua, e tae noa atu i te mau taʻata pereʻoʻo, te mau pereʻoʻo mā te taʻata. I ʻō nei, i muri iho, e tē parau ra ē, ʻua parau mai ra te hōʻē nā ʻō mai ra ʻua pau, ʻua pau ʻo Papuronia, e ʻua pau te mau atua ʻītoro i te parari i raro i te repo. I ʻō nei, e hōhoʻa teie nō te nehenehe parau nō te toparaʻa. Te oraraʻa parau Teretetiano faʻaroʻo i te reira taime, i roto i teie faʻahitiraʻa tā te piti o te merahi, i roto hoʻi i tōna oraraʻa, i roto i te naneraʻa, i te mau ʻohipa e tupu ra i roto, e tē ʻite ra tātou, i au i te faʻahitiraʻa tā te parau poro o te merahi e piti, e merahi atoʻa i te mau hiʻoraʻa, e tē ʻite ra tātou, i roto hoʻi, i te rave noa mai au i te tahi hiʻoraʻa, i roto hoʻi i te Taniera, Nō te mea, e rave tātou i te hiʻoraʻa o teie taʻata ʻo Nepukaneta. I roto i te Taniera pene 4, ʻia hiʻo mai. ʻOia, e hiʻo tātou i te parau nō teie ariʻi. I roto mea e taiʻo mai tātou, nō te mea e au hoʻi i te mau tātararaʻa, taiʻoraʻa i teie parau roto hoʻi i te pene 4. E hiʻo mai tātou mai te ʻīrava, e rave noa mai vau i te ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, e ʻo rātou hoʻi tei parau i te parau faʻaʻino i te tumu rāʻau ra i te aʻa rau. E riro noa na mau, e riro ʻoe, e riro nō ʻoe mau taua pātireia nō ʻoe nei. Te parau ia nō teie fenua, maori rā te pātireia Papuronia. ʻIa ʻitea ra ʻoe, tei te raʻi te hau. E te faʻahoʻi ra ʻo Taniera i te parau ē, i te parau nō te hau tei te raʻi. Tē nā ʻō ra e teie nei. E te ariʻi, e fāriʻi mai ʻoe i tāʻu nei aʻo. E faʻaruʻe ʻē atu ʻoe i tā ʻoe ra mau hara i te raveraʻa i te parau tiʻa. E tā ʻoe ra parau ʻino i te hāmani maitaʻi i te taʻata riʻi, pēnei aʻe, ʻo te huru e maoro ai tō ʻoe ra maitaʻi i reira. ʻĪrava 28. ʻIa roʻohia mauhia taua ariʻi ra ʻo Nepukaneta i teie aʻo atoʻa, tē nā ʻō ra, i teie atoʻa nei mau parau. E hope aʻera nā marama 12, e te haere noa ra ʻoia i niʻa iho i te aoraʻi o te pātireia o Papuronia, ʻīrava 30, tē nā ʻō ra i ʻō nei, ʻua parau ihora taua ariʻi ra. Nā ʻō aʻera, e ʻere ānei teie Papuronia rahi, tei patuhia e au, e pārahiraʻa ariʻi nōʻu, i te mana o tōʻu nei pūai, i te tura ʻo vau te ariʻi nei. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, i te vaʻu o te ariʻi nei. E tē taʻa ra ia tātou i roto i teie parau i ʻō nei. Tē hōroʻa mai ra teie parau i te huru paʻi o Papuronia i terā ra tau i roto i te arataʻiraʻa a teie ariʻi, i roto i te hōʻē taime tē piʻihia ra ʻoia, ʻia hoʻi ʻoia i te Atua. ʻIa hoʻi ʻoia i te Atua, te auraʻa, ʻia hoʻi ʻia tātarahapa, i roto i terā huru tōna, terā huru faʻahaha i te Atua. Terā rā, i roto i te manaʻo i muri mai, e te parau ra paʻi ē, teie Papuronia rahi, te rua, faʻaʻite ʻoia i tōna teʻoteʻo. Mā te parau ē, faʻaʻite ra ʻoia i tōna teʻoteʻo mā te parau ē, teie ʻo Papuronia. Te auraʻa, Papuronia, te parau tō, te ora o Papuronia, ʻo ʻōna te tumu o teie ariʻi. ʻUa haʻapaʻo aʻena ʻo Taniera iāna i te parau nōna ʻia tae i te hōʻē mahana mai te peu e ʻore ʻoia e hoʻi mai i te Atua. Te auraʻa, e ʻore ʻoia e tātarahapa, e riro ʻoia mai te ʻanimara atoʻa ra i roto i te hōʻē taime. Mea i ʻō nei, tē hoʻi mai tātou i roto i teie piʻiraʻa, te merahi, te piti o te merahi, e faʻaararaʻa teie i roto i te parau nō Papuronia, e hōroʻahia mai ra i te iʻoa Papuronia, e hōhoʻa teie nō te hōhoʻa o Roma faʻaroʻo. I teie anotau tā tātou e ora nei, mā te piʻiraʻa iāna, ʻia hoʻi mai, te auraʻa, ʻia hoʻi mai, ʻia tātarahapa. ʻIa nehenehe te reira teʻoteʻo tōna ʻia tuʻuhia i raro. ʻUa taiʻo mai na tātou i roto i te tahi taiʻoraʻa tā tātou, te parau ra paʻi o Petero, i roto i te Petero 1 pene 3, i roto i te pene 5. E pērā vau, i roto i te ʻīrava 9, i te parau ra ē, ʻaita te Atua e faʻaroaroa, tāna parau mai tā te pae, parau ra, nō te mea, e aha, faʻaʻoromaʻi rahi tō te Atua, faʻaʻoromaʻi tō te Atua. ʻOia, faʻaʻoromaʻi tō te Atua. Maori rā, ia Papuronia ʻia hoʻi mai. ʻIa hoʻi mai teie mau taʻata i roto, ʻia tātarahapa. Te tumu ra i ʻō nei, te parau ra paʻi tā tātou parau ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Papuronia. Tē nā ʻō ra, ʻo taua ʻōrero rahi ra ʻo Papuronia nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina a tāna faʻaturi. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia hoʻi mai paʻi, teie rā, e nō tōna ra teʻoteʻo, mai terā te huru tā te ariʻi parau ra ʻo Nepukaneta. ʻO Papuronia, nā tōʻu rima i hāmani. I ʻō nei, e aha te ʻohipa tā teie parau i ʻō nei i roto i te haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, i roto i tāna peu i rave, maori rā ʻua faʻataʻero ʻoia i te mau taʻata atoʻa i te aha, maori rā i te uaina. Te riri, te taeaʻe Alfredo. Oui. I roto paʻi i teie taʻo Papuronia, tē vai ra tōna ʻōmuaraʻa. ʻEre, te ʻōmuaraʻa o teie taʻo Papuronia, nō ʻō mai ia i te mau tamariʻi a Papera. ʻEre, i roto i te Tenete, te pene 11 mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 9, mea haʻamauhia teie ʻoa nei e te taʻata. ʻEre, ʻua ʻite tātou i roto i teie pene parau nei, ʻua faʻahuruʻēhia te ʻōpuaraʻa a te taʻata. E i ʻō nei i roto i te Taniera i te pene 4 i te ʻīrava 30 mai te ʻīrava 26 tae atu i te ʻīrava 30. Teie ia te ariʻi Nepukaneta e faʻahaha nei i teie aoraʻi o Papuronia. E mā te ʻore rā e ʻite ē, te parau paʻi nō te oraraʻa o te taʻata, te parau nō te ʻāʻamu o te taʻata, tē faʻahitihia ra e Itaia i te pene 21 i te ʻīrava 9, tā ʻoe i taiʻo mai nei e ʻaru aʻera, e ʻua mou, ʻua hiʻa, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Papuronia. E Papuronia ia i te tau tahito, e te faufaʻa tahito, teie nei, teie mahana, tei roto tātou i te Papuronia, i te tau ʻāpī, teie tau hopeʻa tā tātou ora nei, e au ia tātou ʻia ʻite ē, e tei hea tātou i te vairaʻa, taeaʻe Alfredo. ʻOia, parau mau, ʻo Papuronia i roto i te faufaʻa tahito, ʻua ʻite tātou i te tahi ʻoa hoʻi tōna Papera ʻo te naneraʻa. I ʻō nei, e te nane atoʻa ra i ʻō nei, i roto rā i te pae ʻau faʻaroʻo i ʻō nei, teie Papuronia i ʻō nei, pae ʻau faʻaroʻo. Teie nei, e tē ʻite ra tātou i te reira piʻiraʻa tā te Atua iāna nā mua ʻia hoʻi mai, tāna piʻiraʻa i roto i te merahi mātāmua. I ʻō nei rā, e tē hōroʻa mai nei teie parau ē, nō te mea, ʻua hiʻa ʻoia, ʻua maʻiri ʻoia, nō te aha, nō niʻa i te ʻohipa tāna i rave, nā niʻa i te faʻataʻeroraʻa i te mau taʻata atoʻa i roto i te uaina o tāna faʻaturi. I tā tātou e ʻite, e tuatāpapa hōhonu tātou, e paraparau tātou, e aha te reira uaina nō tāna faʻaturi. Te taeaʻe Alfredo, i teie tau tā tātou e ora nei, Papuronia, teie tau hopeʻa tā tātou e ora nei, ʻua faʻataʻerohia teie ao e te mau haʻapiʻiraʻa hape, e tā te mau faʻaroʻo e faʻaʻohipa nei i teie mahana, e tē piʻi nei i te piti o te merahi ia tātou, e au ia tātou ʻia hoʻi mai i te Atua ra. ʻEre? Teie te piʻiraʻa a te merahi, te piti o te merahi, e au ia tātou ʻia araara maitaʻi mai i niʻa iho i teie parau tohu, teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo hopeʻa tō ʻoe, Alfredo? Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e ʻere paʻi ē ʻo te hōʻē noa tuhaʻa o te fenua ʻo tei taʻero i te riri o tāna faʻaturi, ʻua nehenehe parau e te parau ra ʻua ʻati tō te ao atoʻa nei i te ʻohiparaʻa a Papuronia, e parau tātou, nā teie naneraʻa mai roto paʻi i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻo tē taʻero atoʻa ra i roto i te mau taʻata atoʻa, ʻo tē peʻe i tāna faʻanahoraʻa. E tē ʻite ra tātou, e parau peʻapeʻa atoʻa ra hoʻi teie ʻohipa e tupu nei nō te mea, ʻāhari e parau maitaʻi, e ʻohipa maitaʻi, manaʻo pauroa paha ia tātou i ʻō. Teie nei rā, e piʻiraʻa nā tātou nō te mea tā te Atua, ʻua ʻite paʻi te Atua, i ʻō, i roto i te parau nō Papuronia, e aha tāna ʻohipa, e haʻapiʻiraʻa hape paʻi tāna e hōroʻa ra. E ʻere i te haʻapiʻiraʻa mau, e mea haʻavare anaʻe. Nō te mea, e naneraʻa, e tiʻaturi ra te taʻata mea maitaʻi, e mea mau, mea i mua ra i te hiʻoraʻa a te Atua, ʻaita e tūʻati ra, e tātou atoʻa Teretetiano i teie mahana, ʻo tē ʻite i teie parau. E parau hoʻi tātou, ʻaita hoʻi e tūʻati ra i tā te Atua, e teie haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia nei e teie Papuronia i roto i te faʻahitiraʻa o te maʻiri. Māuruuru, te taeaʻe Alfredo, nō te review-raʻa o teie haʻapiʻiraʻa. Pāpū Uli, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i niʻa iho i te tumu parau hopeʻa nō te hepetoma nei. Tē nā ʻō ra te poroʻi a te toru o te merahi. Te niuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa, te poroʻi a te toru o te merahi i te poʻipoʻi nei, Pāpū Uli, tei niʻa iho ia i te ʻīrava 12, te pene 14 te puta ʻApotarupo, tā tātou ia ʻīrava tāmau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, e tē nā ʻō ra ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa o tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. E i roto i teie faʻaʻiteraʻa, Papi Willie, e te nūnaʻa haʻapaʻo a te Atua, mea nāhea te uiraʻa, Papi Willie, teie piʻiraʻa tā te toru o te merahi i te mau nūnaʻa atoʻa e vai nei i raro aʻe i teie nei raʻi? Papi Willie. E, parau mātāmua. Fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei faʻaauraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, e ʻite tātou i ʻō nei, mai te ʻīrava 6 e haere mai i roto i te ʻīrava 12, te parau poro tā te Atua e faʻatae mai ra, mai roto mai nā merahi e toru nō te faʻaararaʻa i tō te ao nei. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava mātāmua, ʻoia hoʻi te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi te pouraʻa mai nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria i te vairaʻa ra, e pororaʻa atu te feiā e pārahi i te fenua atoʻa nei, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. Teie parau, e parau teie nō te mau taʻata atoʻa o teie nei ao, ʻo te au ʻia haʻamāramaramahia i roto i te mea e vai ra i roto i teie puta, ʻoia hoʻi teie ʻevaneria mure ʻore, tā teie merahi e tāpeʻa nei i roto i tōna rima. Teie merahi, ʻua haʻamāramaramahia na tātou i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. E ʻere teie i te parau nō te hōʻē merahi. E parau rā nō te mau taʻata ʻo tē haere ra e faʻaara i tō te ao nei te parau nō teie puta, ʻoia hoʻi te puta ʻo tā te taʻata i vāvāhi na, ʻo tā te taʻata i tānina na, ʻo tā te taʻata i tuʻu na i mua i te ʻaero o te puaʻahora fenua, e reira e tāʻiri ai te puaʻahora fenua ʻia horo nā roto i te ʻoire o Marseille i te fenua Farāni. Tē faʻaʻite ra ia te reira ia tātou ē, tē taʻataʻahi nei te taʻata i te parau a te Atua i raro aʻe i tōna ʻāvae. E te reo piʻi, terā ia i roto i te ʻīrava 7 e parau ra, i te piʻi-iho-ā-raʻa te reo ē, mataʻu i te Atua. ʻA faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Terā, e parau teie nō te merahi mātāmua. ʻIa haere mai tātou i roto i te piti o te merahi, nā ʻō ra ē, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho, i te nā ʻōraʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te uaina i te riri o tāna ra faʻaturiraʻa. Teie uaina, mai teie hoʻi ia, mai tā tātou e faʻaroʻo mai ra, i tō tātou taeaʻe Fredo, ʻo tei haʻapāpū atu i te parau nō teie uaina, ʻo tei tae roto te ao taʻatoʻa nei teie uaina, te auraʻa, e mau parau ia ʻo tē ʻore e tūʻati i roto i te faʻanahoraʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai. E ʻua rave te taʻata i te parau a te Atua, ʻua tuʻu i te hiti, e ʻua rave mai te taʻata i tāna, e ʻo teie ia e haʻapaʻohia nei i teie mahana, e ʻati tiʻa aʻe teie nei ao. Mea peʻapeʻa teie parau. ʻIa haere mai tātou i te toru o te merahi, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 9 ē, ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi ia rāua ra, ʻoia hoʻi te merahi mātāmua, e te piti o te merahi. I te piʻi-iho-ā-raʻa te reo ē, ʻo tē haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa. E tei iāna te tāpaʻo tei niʻa i tōna rae, ʻaore ia tei te rima. E inu ia ʻoia i te uaina fārerei a te Atua ra, ʻo tei niniʻihia mā te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra, e haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi e te toferi i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua atoʻa hoʻi i te aro o te ʻĀrenio ra. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 12, tā tātou ia e paraparau i teie taime, tē nā ʻō ra teie ʻīrava ē, teie te faʻaora mai o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu Metia. ʻIa tātara anaʻe tātou i te parau, e nehenehe e parau ē, mai te taime hoʻi a tiʻa mai ai teie mana faʻatere, mai te taime a tupu mai ai te reira parau, mai te matahiti 538, e tae mai te matahiti 1798, i tupu ai teie parau, noa atu rā, te parau ra vau ē, noa atu rā te mau hāmani-ʻino-raʻa ʻo tei tupu i roto i terā ārea, 1260 matahiti i te maoro, tē nā ʻō ra te ʻīrava 12 ē, teie te faʻaoromaʻi o te feiā moʻa ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, Terā ia tōna auraʻa, e noa atu te mau fifi e tae mai i niʻa iho ia rātou, ʻua tāpeʻa rā rātou i te parau a te Atua, nō te mea, tē hiʻo ra rātou i terā mahana rahi, e ʻāfaʻi mai ai ʻo Ietu, ia au i tā rātou ʻohipa i te utuʻa e tano nō rātou. ʻOia hoʻi, terā ora ʻo tā rātou i manaʻonaʻo noa ana, ʻo tā rātou i tīaʻi noa ana. Nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, teie te faʻaora mai o te feiā moʻa, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu Metia. Te tahi mea tā tātou e au ʻia ʻite maitaʻi, terā ia parau ē, faʻaroʻo ia Ietu Metia. I roto i te Pīpīria Farāni, tē nā ʻō ra témoigner de Jésus-Christ. Te auraʻa, e au ia tātou ʻia faʻaʻite i te parau nō Ietu Metia. I ʻō nei, tē nā ʻō ra te feiā faʻaroʻo, te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei i te parau nō teie Faʻaora ʻo Ietu Metia tōna iʻoa. E te ʻohipa ia tā tātou e rave nei i teie mahana, te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei i te parau nō Ietu Metia, nō te aha ʻo Ietu Metia, nō te mea ʻo Ietu Metia tei pohe i niʻa i te tātauro, nō te faʻaʻoreraʻa i tā ʻoe hara. E terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te Ioane 1 i te pene 5, te ʻīrava 11 tae atu i te ʻīrava 12, terā parau e nā ʻō ra, teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita hoʻi te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra, e ʻia hoʻi tātou i roto i te Ioane i te pene 3 e te ʻīrava 36, te ʻīrava hopeʻa, tē nā ʻō ra ē, tē vai ra rā te riri o te Atua i niʻa iho iāna. E riro paha i teie hepetoma i mua nei tātou e tauʻaparau ai i te parau nō te riri o te Atua. Terā te tahi manaʻo. Māuruuru Papi Willie, e tā Fredo, i roto i te parau poro a nā merahi e toru, te merahi mātāmua, tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau te hōʻē merahi. Te piti o te merahi i roto i te ʻīrava 8, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi. E te toru o te merahi, tē nā ʻō ra, ʻua peʻe mai ra te toru o te merahi. E tē taʻa ra ia tāua, ia tātou i te poʻipoʻi ē, ʻaita e mutumuturaʻa. ʻEre, teie parau poro, e au teie parau poro ʻia faʻaarahia i te mau nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata atoʻa. Teie rā, te taeaʻe Fredo, i roto i teie parau poro a te toru o te merahi, tē nā ʻō ra paʻi te reo farāni ē, te ʻīrava 9, i te rōpūraʻa o te ʻīrava 9, si quelqu'un. ʻEre? Teie nei, i roto i te reo Tahiti, tē nā ʻō ra ʻo tei haʻamori. ʻEre? Teie nei, mea faufaʻa teie taʻo nei, te Alfredo, nō te mea, i roto i te ʻevaneria mure ʻore a te Atua, e au teie ʻevaneria mure ʻore ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaʻitehia i tō te ao nei ē, e aha te fāraʻa, ʻaore rā, e aha te hopeʻaraʻa o te oraraʻa o teie ao, tē faʻaʻitehia mai, mai roto mai teie parau tohu, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te toru o te merahi, ʻia hiʻo anaʻe tātou i teie parau e tāna e faʻaara mai ra, mai te huru o te haʻavāraʻa tāna e faʻatae mai i niʻa ia vai, e ʻere i niʻa i te pupu taʻata o te Atua. I niʻa rā i te feiā o tei tāpaʻohia i te tāpaʻo a te Puaʻa. Tā tātou e hiʻo mai ra e hoʻi mai aʻenei, i roto i te ʻīrava 16 o te pene 13. Tē nā ʻō ra e faʻatāpaʻo ʻoia i te taʻata atoʻa, e te feiā rarahi, te tamariʻi, te feiā taoʻa, te feiā taoʻa ʻore, te tiʻamā, te tāvini i roto i tō rātou rima ʻatau, ʻaore rā i niʻa i tō rātou rae. ʻO te feiā te reira, i roto i te piʻiraʻa nā merahi e toru o te utuʻa, faʻautuʻaraʻa e tae mai nō rātou. Mea pāpū maitaʻi, te feiā e tāpeʻa i roto i te faʻaearaʻa, i roto i terā haʻamoriraʻa i te puaʻa mātāmua, mai roto mai te miti, nō rātou teie parau faʻaararaʻa tā te merahi e faʻaara mai ra. E ʻere nō te feiā e terā e parau i roto i te ʻīrava 12. Nō terā rā mau feiā ʻo tei tāpaʻohia i te tāpaʻo a te Puaʻa. Te parau tā tātou e hiʻo mai ra, ʻo vai, tei tāpaʻohia i te tāpaʻo a teie Roma faʻaroʻo. Nō te mea, nāna teie tāpaʻo. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, tē faʻaara mai nei te ʻīrava 12 i te pene 14 te puta ʻApotarupo, te huru o te feiā moʻa. ʻEre? Tā rātou haʻamoriraʻa. Teie nei, i roto i te ʻīrava 9 e te ʻīrava 10 o teie pene 14, tē faʻaara nei i te toru o te merahi i te ao a te nūnaʻa nei, te hopeʻaraʻa o te feiā e faʻaruru i te riri o te Atua. ʻEre? Teie nei, e tīʻo tā tātou faʻaararaʻa teie poʻipoʻi, te taeaʻe Alfredo, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i teie paraporo, ʻia ʻite e aha rā te hopeʻaraʻa o te feiā o te faʻaruru i te riri o te Atua. ʻOia, nō te mea, e te taʻa ra ia tātou, teie piʻiraʻa i ʻō nei te faʻaararaʻa tā te toru o te merahi, mea pāpū maitaʻi, nō terā ia mau feiā i tāpaʻohia i te tāpaʻo a te puaʻa. Teie nei rā, terā piʻiraʻa ra ia rātou, ʻia faʻaruʻe, ʻia hoʻi mai i te Atua. Te auraʻa, ʻia tātarahapa. Taeaʻe Alfredo, tē faʻaarahia mai nei niu tā tāua. Alo. E, ʻia ora na, Claude. E, ʻia ora na, mami. E, maitaʻi ʻoe. Māramarama maitaʻi ia tā Papi. E, ʻia ora na, Papa Viri, e Alfredo. E māramarama maitaʻi ia tā Papi. Nō te mea ē, te merahi mātāmua e au ia tātou ʻia ʻite e aha te ʻohipa tāna e rave. Te piʻiraʻa ʻoia, te teie ia ʻoe ē, ʻa haʻamori i te Atua. Piʻi iāna e te parau nō te aroha nō ʻō roa mai i te raʻi. Teie nei, haere mai tātou te piti. E aha tā te piti e merahi e parau ra? Te poroʻi a te piti o te merahi, te hiʻaraʻa ia e te tāivaraʻa o Papuronia, e te faʻaroʻo haʻavare ra, ʻaore rā, e te mau tāvini a tāna e rave nei e tae roa mai i teie taime. ʻUa piʻihia ʻo Papuronia e mūtaʻa iho, e ʻite mai e tātou ē, e aha te mau arataʻi e arataʻihia mai ia tātou teie mahana. Tē nā ʻō ra e metua vahine nō te faʻaturi tāna mau ʻētāretia, tāna mau tamāhine, tāna mau haʻapiʻiraʻa hape, e tāna mau tāviniraʻa hape. ʻO tei ʻore i rave i te parau mau, e te hinaʻaro o te Atua, e nō te mea rā hoʻi, ʻaita tō rātou ʻāʻau tae, e te mau arataʻiraʻa. ʻUa manaʻo rātou ē terā te parau mau, i roto i teie mau vahine faʻaturi ravehia e te teie ao, ʻite tātou teie faʻanahoraʻa. ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i teie ʻApotarupo pene 17, ʻīrava 13, mea māramarama maitaʻi. Te parau ra, e riro hōʻē ā ō rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana e pūai i taua puaʻa ra. Mea pine mami te mea tāne niu e hōroʻa terā ʻīrava. Teie nei, teie mahana, ʻua riro tātou te pupu toea o te Atua, te piʻiraʻa, faʻataʻiraʻa tā tātou pū, mai roto te haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. Teie mahana, Claude, Papa Viri, Fredo, tē vai ra te huru o te taʻata, tē vai ra te fāriʻi, tē vai ra te ʻore fāriʻi. Mai ʻia tuatāpapa tātou te toru o te merahi. ʻUa tupu, ʻaita e tupu. Mai tīaʻi rā tātou. ʻĀfea tupu ai terā mea, terā parau nō te taniraʻa, tāninaraʻa te taʻata i te auahi. I roto i te ʻApotarupo pene 21, ʻīrava 7 e te 8. E aha tā Ioane parau? Te parau ra Ioane, ʻo tē riro iāna te reira, nōna te mau mea atoʻa ra. E Atua vau nōna, e tamaiti ʻoia nāʻu. Terā te parau nō te mau feiā e riro ia rātou te reira i terā mahana e hoʻi mai te Fatu. Te piti o te poroʻi, ʻāreʻa tē mātau noa ra i te faʻaroʻo ʻore ra, e te feiā faufau ra, e te taparahi taʻata ra, e te faʻaturi, e te tautau, e te haʻamori ʻītoro, e te feiā haʻaʻore, e hope roa aʻe, tē nā ʻō ra e tū faʻaʻata rātou, tei tō rātou hei toferi, e ʻama rātou, ʻoia te piti o te pohe. Lord, e uiraʻa nā mami te mea. Te toru o te merahi. ʻUa tupu te reira mea, ʻaita. Faʻaarahia mai te merahi mātāmua, ʻia porohia te ʻevanelia a te Atua i roto ia Pōrīnetia atoʻa. Te piti, faʻaʻite mai ra terā merahi e te huru terā puaʻa tōna oraraʻa i orahia mai te faufaʻa tahito. Terā ia tā tātou i ʻite ra, ʻua maʻiri Papuronia, ʻua maʻiri Papuronia. Te toru o te merahi, ʻia auahi tāne ʻāfaʻi mai, ʻāfea? I raro ānei te feiā moʻa, ʻaita. Te mahana hoʻi mai te Fatu, tiʻi mai te Atua, tiʻi mai Ietu te feiā faʻaroʻo i tāna parau, tei haʻapaʻohia tāna parau. Terā ia tā ʻoutou parau, terā ia tā ʻoutou parau, te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 12. Tīaʻi rātou te hoʻiraʻa nō te Fatu. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru Claude. Māuruuru Mami Germaine. Te uiraʻa ʻoe, te uiraʻa, nā ʻoe noa hoʻi e pāhono te uiraʻa, ā? Māuruuru, e ʻia maitaʻi ʻoe i teie mahana. Ok, Claude. Te taeaʻe Fredo, i roto i teie ʻīrava 9 i te ʻīrava 10 te pene 14 te puta ʻApotarupo, tē faʻahiti ra te hopeʻaraʻa o te feiā e faʻaruru i te riri o te Atua. ʻEre? Teie nei, i te faufaʻa tahito, ʻua faʻaauhia te riri o te Atua mai te inuraʻa i te uaina o te ʻāuʻa, ʻo tei faʻahitihia i roto i te Ieremia, i te pene 25, i te ʻīrava 15, e te ʻīrava 16, e taiʻo tātou i teie nau ʻīrava e piti, Ieremia, i te pene 25, ʻīrava 15, e te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō mai ra te Atua o ʻĪteraʻera, ʻo Iehova, iāʻu nei, ʻa rave mai na i teie nei ʻāuʻa uaina tāhoʻo i tāʻu rima nei, ʻa hōpoi atu ai i te mau fenua tāʻu e tono atu iā ʻoe ra, ʻia inu, ʻīrava 16, ʻia inu hoʻi rātou, e ʻia tūrorirori, e ʻia maʻamaʻahia i te oʻe tāʻu e hāpono atu i roto ia rātou, e terā, te taeaʻe Fredo, te paʻari o te haʻavare nō te feiā e haʻamori e te puaʻa, mai te inu ia i te uaina faʻariri a te Atua, ʻānoʻi ʻore. ʻOia. Taeaʻe Fredo. ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou, i roto i teie parau tā tātou e hiʻo mai nei. I te reira parau nō terā hoʻi ia mau taʻata. Tei ia rātou terā tāpaʻo a te puaʻa. Te auraʻa, tē auraro ra rātou, e tē ora ra rātou i roto i terā oraraʻa haʻamori i te parau o te puaʻa. E nō rātou teie parau, tē nā ʻō ra paʻi e uaina ʻānoʻi ʻore hia. Te mea, i teie mahana ʻia ʻite anaʻe tātou i te tahi o te mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa teretitiano, ʻia tae anaʻe paʻi i te ʻōroʻa. E ʻite noa hoʻi te mau taʻata i mua, e ʻite mai hoʻi te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ʻua taʻa ia rātou ʻo vai. E taime e ʻānoʻi paʻi rātou i te uaina i te pape. ʻOe, nō te haʻatano paʻi, ʻeiaha paʻi e pūai roa, te mea pūai roa, nehenehe paʻi e tae roa paʻi te taʻata e inu i te uaina, nō te mea e uaina pūai te uaina e inuhia nei, i roto i te parau o te ʻōroʻa, i roto i te mau oraraʻa, te mau tiʻaturiraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, i ʻō nei, te uaina, ʻaita tōna e ʻānoʻi ra. Te auraʻa, e mea mau, mea te huru e, ʻere, e uaina tumu mau hoʻi. Te auraʻa, e te riri o te Atua i roto i te ʻānoʻiraʻa i roto i teie mea. Te auraʻa e faʻautuʻa, e faʻautuʻa e pohe. ʻAita e nā ʻō ra e nehenehe paʻi e tāmarū e rapaʻau ʻaita. E utuʻa te reira e tae mai nei e rātou, te utuʻa, e utuʻa, mai terā hoʻi tā Māmī Simon e faʻahiti ra e ʻārauaʻe te parau nō te auahi. E tihia te reira te ʻohipa e tupu ai, nō te mea i roto hoʻi te hopeʻaraʻa. Te hopeʻaraʻa, te parau te ʻāʻamu teie, ʻia pau mai Ierutarema mai te raʻi mai. Fātata e pau mai, e ninahia i teie ao e hōʻē ʻāninaraʻa i te feiā hara. Terā auahi noa. Terā ia. Te auraʻa, i ʻō nei, e te parau ra paʻi nō teie mau feiā tei ia rātou paʻi te tāpaʻo. Te auraʻa, te ora ra. ʻUa fāriʻi rātou i teie tāpaʻo a te puaʻa. E te reira piʻiraʻa teie parau nō te au e inu rātou i taua uaina, ʻānoʻi ʻore hia i te riri o te Atua. E fānaʻo rātou i te reira faʻautuʻaraʻa. E faʻautuʻaraʻa, nehenehe parau e māuiui. I te faʻaea. Te auraʻa e tāmau noa, te auraʻa, haʻamanaʻo tātou i roto i te taime i ninahia ai ʻo Totoma ʻo Tomora. Pauraʻa mea pau roa. Te auraʻa, e te riri te reira, te inuraʻa i te reira i te uaina, te riri o te Atua, nō te riri roa te Atua, haʻamau roa hia. Mai te reira atoʻa, te huru o te mau taʻata i roto i te anotau hopeʻa, hoʻi mai ʻo Ietu ʻo tei ia rātou taua tāpaʻo ra, a te puaʻa. Haʻamau roa hia rātou hōʻē haʻamauraʻa, e te ʻenemi atoʻa. E tē taʻa ra ia tātou, teie parau ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i teie parau. E parau ia tātou mea ʻino te Atua, ʻaita. ʻUa faʻaara ʻē na te Atua ʻia hoʻi mai iāna. Nō te mea rā ē, ʻua hinaʻaro te taʻata e peʻe i te reira haʻamoriraʻa hape. Terā te utuʻa e tae mai. ʻIte te Atua e faʻaherehere i te ʻino e vai ra i ravehia e te taʻata, e haʻamau roa te Atua. E nā reira i teie hiʻoraʻa, te uaina ʻānoʻi ʻore nō te mea nō te riri o te Atua. ʻAita e hinaʻaro e tātarahapa e hoʻi mai te Atua, terā te utuʻa e tae mai nō niʻa Mea peʻapeʻa. Mai te peu e tariʻa e faʻaroʻo mai ra. E ʻere nō te faʻahaparaʻa. Teie parau nehenehe e tano, e tano te parau nōʻu atoʻa, mai te peu e i ʻō vau i te hōʻē taime, terā te utuʻa e tae mai i niʻa iāʻu. Teie mahana, e au i te reira faʻanahoraʻa, i te oraraʻa, ʻia faʻafarohia i roto i te Atua. ʻOre anaʻe, terā hoʻi ïa faʻaararaʻa tā te toru o te merahi, i te parau nō te mau taʻata faʻaroʻo i teie mahana. Teie nei, teie nei, Fredo. Terā paʻi riri rahi tō te Atua. Ara, faʻaʻite mai nei ʻoe i ʻaruʻa nei, teie ʻīrava i te Petero 2, pene 3, ʻīrava 9. Ara, e taiʻo tātou i te ʻīrava, i roto i te poroʻi a te merahi, te toru o te merahi, te merahi mātāmua, te piti, te toru o te merahi, tē vai ra te tahi taime o te hōroʻahia i te nūnaʻa ʻia hoʻi mai i te Atua ra. E teie ʻīrava 9, i roto i te Petero 2, pene 3, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaore te Fatu i faʻaroaroa i tāna parau mai ra. Mai tā te tahi pae i parau ra ē, e faʻaroaroa, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou, e ʻaita roa i hinaʻaro ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. E aha te auraʻa o te ʻīrava, teie piʻiraʻa, te taeaʻe Fredo, nō te mea, tātou e metua atoʻa tātou. Tē vai ra tā tātou mau tamariʻi. ʻEre? ʻIa piʻi anaʻe tātou i tā tātou mau tamariʻi e hoʻi mai i iho i te parau mau, tē vai ra te tahi taime, e vaiiho tātou. Tē vai ra te ʻōtiʻa. ʻEre? ʻAita e fāriʻihia, teie te ʻohipa o te tupu, ʻere? Mai te ʻīrava 10 o tē faʻahiti ra ē, e inu ʻoia i te uaina fārereiraʻa a te Atua, ʻo tē niʻiniʻi mai te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra. E aha te parau, te taeaʻe Fredo, nō te mea, te aroha o te Atua. Hou teie ao. ʻA topa i roto i te hara, ʻua aroha te Atua i te nūnaʻa. ʻOia. Te taʻata tāna i poiete. ʻEre? Terā aroha tō te Atua, ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi. Nō te pohe i te tātauro o te tiʻa faʻahou mai, ʻere, nō te faʻaʻiteraʻa i tō te ao ē, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu i niʻa i te tātauro, e ʻua haʻavare ʻo Tātane i teie ao, tae noa atu te mau merahi, e te mau mea ora e vai nei i teie ao. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho paʻi i teie aroha tō te Atua? I teie taime o tei faʻahitihia te ʻīrava, ʻaita e aroha faʻahou tō te Atua. ʻEre? ʻOia. ʻUa fāriʻi rātou i te utuʻa tā te Atua e faʻaoti i terā taime. ʻOia, nō te mea i roto i te ʻīrava 8 te parau maʻiri, maʻiri, e te piʻiraʻa atoʻa terā nā te Atua iāna ʻia hoʻi mai. ʻIa hoʻi mai ʻia tātarahapa. Nō te mea rā ē, i roto i terā piʻiraʻa a te Atua, e tē vai ra ʻaita e fāriʻi. Nō reira te merahi toru, te toru o te merahi i tae mai, nō te mea, te otiraʻa o te piti o te merahi, e raʻa mai ia tā te mea nei. Te toru o te merahi mā te faʻaararaʻa, teie te utuʻa nā te feiā e haʻamori. Nō te mea ʻua oti, ʻua tae i te ʻotiʻa tā te Atua i faʻaoti. I teie mahana, tē matara noa ra te ʻūputa o te aroha. ʻAita tātou e faʻahapa ra i te tahi mau faʻaroʻo. Teie parau, e parau nō tātou pāʻatoʻa ʻia hoʻi mai tātou i te Atua. Parau mau i te ʻāfaʻi aʻenei mau matahiti. ʻAita teie parau i ʻāfaʻihia i niʻa i tōna vairaʻa, nō te mea nō te taia i te hā. Nō te taia e faʻaʻite, nō te mea e hoa tō tātou i ʻō mai. E hoa tō tātou, ʻua fāriu ānei te reira mau hoa i roto i te parautiʻa, tae mai i teie mahana? E au tātou i ʻāfaʻi i teie mahana, nō te mea, ʻua tae tātou nehenehe parau ē i teie mahana, ʻua nuʻu te tau, e ʻua i teie parau i faʻaʻite fātatau i te hoʻi mai. Tārahi mai ra niniu ā tā tāua, alo? Claude, Māmī Germaine, ʻua hōroʻa noa Māmī Germaine nō te faʻaitoito ai tō tātou mau taeaʻe tuahine e faʻaroʻo mai iā ʻoutou e tautoʻa ra. Te parau ra Pauro te Tetaronia 1 te pene 5 ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, ʻaore hoʻi tātou i haʻapaʻohia e te Atua nō te pohe, ʻia noaʻa rā te ora i tō tātou Fatu iā Ietu Metia ra. Te parau atoʻa ra Pauro te Tetaronia pene 2, Tetaronia 2, pene 2 ʻīrava 3. ʻEiaha roa ʻoutou e vare i te taʻata atoʻa, ʻo te tāiva te tupu nā mua, e tae ai taua mahana ra. E faʻaʻitehia mai hoʻi taua taʻata hara ra, ʻo te tamaiti, ʻo te pohe. Nō reira, māramarama maitaʻi tātou teie mau parau. Tātara rahi noa ra Pauro te mau ʻīrava atoʻa, te mau pene parau i tāna puta, ʻia nehenehe te tahi pae ʻia māramarama, tē vai ra te Atua mure ʻore i te raʻi. Māuruuru maitaʻi terā manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, Claude, te Petero 2 pene 3 ʻīrava 9. Teie tau tā tātou e ora nei, ʻeita te Atua faʻaroaroa faʻahou te tau, e haʻapoto mai ʻōna nō te aha? Nō te mea, fātata mai tō tātou Fatu i te hoʻi mai. Terā noa tōʻu manaʻo. Māuruuru, Mami Germaine. Fātata mai. Māuruuru nō teie ʻīrava nei ʻo tei taiʻohia atu inanahi nei i Petero Tetaronia 2, pene 2, ʻīrava 3. Te taeaʻe Fredo, i roto i teie piʻiraʻa te toru o te merahi, tē faʻahiti ra te ʻīrava 10, te parau nō te auahi e te toferi. E aha te auraʻa teie parau nei, te auahi e te toferi? E faʻahou atu i roto i te ʻīrava 11 o te pene 14 o te puta ʻApotarupo, tē nā ʻō ra, e tiʻa te auahi i māuiui ai rātou ra i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu, e ʻore roa e faʻaea tō rātou māuiui i te ruʻi e te ao, tō te haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e te fāriʻi i te tāpaʻo ra o tōna ra iʻoa. Te manaʻo tō ʻoe. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, te hōhoʻa o te toferi i nei, e tae noa atu i te parau nō te auahi, tē taʻa ra ia tātou, te hopeʻa hoʻi te reira, nō te feiā hoʻi i tāpaʻohia i te tāpaʻo a te puaʻa. Te auraʻa, ʻo te ʻore e faʻaruʻe, ʻo te faʻaea noa i roto. Terā te utuʻa hoʻi a tō rātou utuʻa, e te ʻenemi rahi ra o te tiaporo e tāna mau merahi. Nō te mea, e parauhia ana i nei te parau e, e parauhia paʻi e sera tourmenté par tant le feu et le soufre. Te auraʻa, i roto rātou, e hōhoʻa teie e turu e faʻahiʻoraʻa teie parau i nei, e ʻere paʻi e parau tātou e nā te, e vai noa e rātou i roto i te roto auahi. Te auraʻa, nō rātou, te hopeʻa hoʻi nō rātou, e parauhia ana e paʻi nō te auahi, e nina roa hia rātou, ʻaita faʻahou ā rātou. E mou roa. E mou roa. I te tātou, e tūtuʻi na e tātou i te huira pereʻoʻo, taime e ʻamaʻama noa hoʻi ʻōna. ʻAmaʻama noa, terā ʻaita. ʻUa tae anaʻe mai te utuʻa, te faʻautuʻaraʻa, te auraʻa e nina roa hia, ʻaita hoʻi mea i te faʻahouhia. Terā te hōhoʻa i roto i te parau e, te hopeʻa paʻi, nō te mau taʻata, ʻo tei faʻaea noa paʻi i roto i terā oraraʻa hape, i roto i terā haʻamoriraʻa hape i tī ana te tāpaʻo o te puaʻa. Mea fifi roa, mea fifi paʻi tātou ʻia feruri mai te peu e i teie mahana te rahiraʻa taʻata. E vai ra paʻi i roto. E teie te utuʻa hopeʻa nō te mea mea māramarama roa te parau nā te Atua, e ʻere nā tātou e parau ra. Tā te Atua hoʻi teie e parau mai nei, faʻaara mai ra ia tātou, ʻia faʻahapa ʻāʻau tātou, tō tātou ʻāʻau. ʻIa feruri tātou i teie mahana, tei hea tō tātou vairaʻa. E haere tātou i roto i terā utuʻa. Hopeʻaraʻa tā te Atua e faʻatae mai, te auraʻa e nina roa hia ʻoe, ʻaita ʻoe i te faʻahouhia. ʻAita faʻahou atoʻa e parau. ʻAita faʻahou te ʻino. Nō te mea te ʻino e vaihia ra i roto ia ʻoe, e aha te tumu te Atua e faʻatae mai i terā utuʻa? Nō te mea nō te ʻino tā ʻoe e tāpeʻa ra. ʻAita ʻoe e hinaʻaro e faʻaruʻe. Ia, nō te mea ʻaita te Atua e ʻāfaro, e au i te ʻino, ā? ʻAita te Atua e au i te ʻino. Te tumu terā faʻautuʻaraʻa tā te Atua, nō te mea nō te taʻata, e tāpeʻa noa ra i roto i te ʻino. Haʻamanaʻo tātou i roto i te mau faʻautuʻaraʻa a te Atua i te mau taʻata nā mua atu. Tō rātou ʻāʻāraʻa i niʻa ia Mōte. Haʻamau te Atua te tumu mai, i te taʻata noa i te rave i te tumu atoʻa o te oraraʻa, te ʻutuāfare, te fētiʻi, te mau pou nei, haʻamau roa te Atua, te huaʻai. Te taʻa ra ia tātou, nō te aha, nō te hara i ravehia, te taʻatoʻaraʻa. Teie i nei, nō te hara i faʻatupuhia, te taʻata taʻatoʻa i raro aʻe i te peʻe i te haʻamoriraʻa, i roto i teie faʻanahoraʻa, pauroa rātou, e nina roa. E ʻere, ʻeiaha rā tātou e hape i te parau mea ʻino te Atua. ʻUa faʻaara ātea te Atua. Nō tōna aroha. ʻUa hōroʻa, ʻua faʻaʻite. ʻOia, ʻua faʻaʻite te Atua. Nō reira, mai te peu tē faʻaroʻo ra ʻeiaha tātou e parau ē, ʻaita paʻi ʻoe e faʻaroʻo i te reira parau. Teie mahana, tē haʻavāhia ra tātou e teie parau. Tē faʻahapa ʻāʻau noa ra teie parau ia tātou. Nāhea nā tātou e māʻiti, e hoʻi tātou i te Atua. E utuʻa maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai. ʻIa hoʻi, e faʻaea tātou i ʻō, terā te utuʻa e faʻataehia mai, nō te mau taʻata i tāmau i roto i te reira oraraʻa. Māuruuru nō teie mau manaʻo. Papi Willie, te tahi ā hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai. I roto paʻi i te ʻīrava 10 tē faʻahitihia ra te parau nō te auahi e te toferi. I roto i te Tenete pene 19 i te ʻīrava 24, ʻere? Tenete pene 19 i te ʻīrava 24. Tē faʻaʻitehia mai nei te tahi hōhoʻa nō Totoma rāua ʻo Tomora. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 24, i haʻamaʻiri mai Iehova iho i te toferita, e te auahi nō ʻō ia Iehova ra, e nō niʻa i te raʻi, i niʻa iho ia Totoma e Tomora. Terā te huru, te hōhoʻa tē faʻaʻitehia mai i te parau nā te Atua, te nīnāraʻahia te hara, nīnāraʻahia te parau ʻino, nīnāraʻahia te mau mea ʻino atoʻa e vai nei i roto i te ao. Tā Fred, mea, Papi Willie. Mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi hōhoʻa nō tātou mai te anotau ia Rota, i roto i te ʻoire nō Totoma e Tomora. E tāpaʻo faʻaʻite ia, e hiʻoraʻa te reira nā tātou i teie mahana o te ʻohipa o tei tupu i terā ra tau. Mai te peu ē ʻua faʻaora te Atua i te ʻutuāfare o Rota, tē vai ra ia te tahi tumu. Mai te peu ē i roto i te ʻoire nō Totoma taʻatoʻa, ʻaita te Atua i faʻaara, e tumu ia. Mai te peu ē e tumu, ʻo tā tātou atoʻa ia e mātaʻitaʻi nei, i roto i teie nau puʻe ʻīrava, e faʻaau paʻi ia tātou i te reira parau ia tātou i teie mahana. Mai te peu ē tātou i teie mahana, e faʻaarahia ra tātou ē, ʻia hoʻi, te taime au teie nō tātou i te hoʻi i te Atua ra, nō te mea, tei roto noa ia ʻo Ietu i te tētene i te vāhi moʻa roa i te raʻi, tē riro ra ʻo Ietu ei ārai nō ʻoe, nōʻu, nō tātou, i mua i te aro o tō tātou Atua. E aha ia tā tātou ʻohipa e ai rave? Faʻaturituri noa tātou i tō tātou tariʻa. Mai te peu e faʻaturituri noa tātou i tō tātou tariʻa, teie ia tā te Tenete i te pene 19 i te ʻīrava 24 e hōroʻa mai ra ia tātou, te ʻāʻamu o tei tupu i roto i te anotau ia Rota i Totoma e Tomora. Haere mai tātou i roto i te Tenete i te pene 6. E faʻaʻitehia ra ia i te ʻāʻamu nō vai? Te ʻāʻamu nō Noa. E ʻia ʻite nei tātou i roto i te reira parau te ʻāʻamu nō Noa, ʻo te taʻata parau-tiʻa hōʻē noa ia tā te Atua e hiʻo mai ra i te reira tau i roto i te oraraʻa o teie nei ao. Te oraraʻa o teie nei ao, terā anaʻe te taʻata parau-tiʻa tā te Atua e hiʻo mai ra. ʻAita atu ē. I hōroʻa mai ai te Atua i teie faʻaueraʻa ia Noa, ʻia hāmani te tahi pahī, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo i te reo o tā Noa e faʻaʻite, ʻia tomo i roto i te pahī ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaorahia. Te vāhi peʻapeʻa ra, tā tātou e ʻite ra, e vaʻu noa iho taʻata, e te reira mau taʻata, ʻia au hoʻi i terā manaʻo tā tō tātou taeaʻe Fredo e parau ra, te ʻutuāfare taʻatoʻa, ʻo tē ʻore e fāriʻi i te parau nā te Atua, pauroa i te haʻamouhia. E i ʻō nei, ʻo Noa, e tōna hoa, e tae noa atu tā rāua nā tamāhine, e te tāne a nā tamāhine e toru, ʻo rātou tei faʻaorahia e te Atua. I roto paʻi ia i terā rahiraʻa miria, rahiraʻa taʻata i te reira tau. I roto i te mau tuatāpaparaʻa, mai te peu ē teie mahana tei niʻa tātou i te fāito e hitu miria e te ʻāfa rahiraʻa taʻata. E rave noa paʻi ia tātou i te anotau ia Noa, ʻua noaʻahia e piti miria rahiraʻa taʻata. ʻIa au ia i te mau tuatāpaparaʻa, te mau ʻaivānaʻa, e tuatāpapa ra i te parau nā te Atua. E i roto paʻi i terā e vaʻu taʻata ʻo tei faʻaorahia mai, i roto i terā e piti miria rahiraʻa taʻata. Manaʻo tātou e numera naʻinaʻi terā i hemo atu i te tahi pae. ʻUa ʻite rātou i te hāmaniraʻahia e Noa teie pahī, ʻa faʻataʻa aʻe paʻi hōʻē taime, paraparau ia Noa. E aha te tumu teie mea, e tē faʻaʻite ra ʻo Noa. ʻUa tae mai te parau a te Atua iāna, e tei rui te Atua i teie nei ao, te tumu ia ʻoia i hāmani ai teie pahī, ʻia nehenehe te taʻata o teie mahana, ʻoia hoʻi te anotau ia Noa, ʻia tomo i roto i teie pahī, ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaorahia, ʻia tae i te taime tei rui. E tē vai ra te, mai tā tātou hoʻi e ʻite ra i teie mahana. Tā tātou e ʻite ra i teie mahana, hau atu iho ā rā i te parau nō tā tātou faʻaroʻo. Nō te faʻaroʻo i roto i te ʻĒtārētia mahana hitu, mea rahi te mau parau ʻaita atoʻa e au roa ʻia faʻaroʻo. E, i roto i te anotau ia Noa, mai te reira atoʻa. Terā rā, tei faʻaorahia, te feiā anaʻe ʻo tei faʻaroʻo i te Atua. E, i hoʻi mai tātou i teie mahana, ʻaita atu e parau tā tātou e ʻia parau, maoti rā. E tano ia terā manaʻo tā Ietu e parau ra ē, haere mai ʻoutou iāʻu nei te feiā atoʻa e haʻarahi e te teimaha i te hopoiʻa. Nāʻu ʻoutou faʻaora, te auraʻa, nā Ietu anaʻe tātou e faʻaora. Māuruuru, Papi Willie. Tā Fredo, tei mua tātou i te haʻavāraʻa a te Atua i teie mahana. ʻEre, te aroha o te Atua, ʻaita tōna aroha i tāpaʻehia atu ra, tē vai noa ra. Nō te aha, nō te mea, i roto i te piʻiraʻa te toru o te merahi, tē faʻaʻite nei ʻo Itaia i te pene 34, ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 10, tā Fredo, ʻo te mahana faʻaʻiteraʻa riri hoʻi te reira nā Iehova, te matahiti tāhoʻoraʻa ia nō te tiʻa ia Tiona, ʻīrava 9, e riro tāna ra mau pape tahe ei tāpau, e te repo e riro ei toferi, e riro hoʻi tōna fenua ei tāpau ʻurara, ʻīrava 10, e ʻore roa e tīneihia te ruʻi e te ao, e tiʻa tōna auauahi i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu, e tiʻa ʻoia i te vai ana noa ra i te mau uʻi atoʻa, e ʻore e haerehia e te taʻata e a muri noa atu. E aha te tahi manaʻo i mua i teie faʻaararaʻa, nō te mea, tē faʻaara atoʻa ra ʻo Iuta, Iuta i te ʻīrava 7, e puta teie hou te puta ʻApotarupo, Iuta i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 7 ē, mai iā Totoma hoʻi e Tomora, e te mau ʻoire atoʻa i pihaʻi ihora, e ʻo tei faʻariro iā rātou iho i te peu taiʻata e te hinaʻaro tiʻa ʻore mai iā rāua atoʻa ra, e ʻo tei haʻapaʻohia ia e hiʻoraʻa i te raveraʻa i te pohe i te auahi pohe ʻore ra. Te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, ʻia hiʻo nei tātou i teie mau manaʻo, tā Itaia, tā Iuta. Tā Iuta, e te parau ra paʻi ē, e ʻore paʻi te pohe, te mea te auahi paʻi e faʻaea, te auraʻa, e ʻama noa paʻi. Teie nei, ʻia hiʻo mai rā tātou, e hiʻoraʻa, e auraʻa parau paʻi te, e auraʻa parau teie e hōroʻahia mai nei tā te Pīpīria e parau mai ra. Mea ʻia ʻite mai rā tātou, te auraʻa i roto i teie hiʻoraʻa, ʻaita ʻoia e mahae faʻahou. Te auraʻa, ʻaita ʻoia e tiʻa faʻahou mai. ʻUa haʻamau anaʻe te Atua, e haʻamau pāpū rā hoʻi, ʻaita hoʻi e ʻite faʻahouhia, ʻaita tō rātou parau e parau faʻahouhia. Mea terā te hōhoʻa, terā te hōhoʻa e hōroʻahia mai ra i ʻō nei, mai te huru parau e rā paʻi ē tā te Pīpīria e parau ra ē, e ʻama noa paʻi te auraʻa, e auē noa rātou i roto i teie roto auahi, e ʻere rā, e hiʻoraʻa rā teie. Teie e hōroʻahia mai nō te mea ʻo Totoma. E te pae ʻimi noa nei ā te feiā e heru nei ē, i te parau nō Totoma, e ʻo Tomora, ʻo tē nā ʻō ra paʻi ʻua haere roa i te hohonuraʻa o te fenua i tōna nina, ʻaita i ʻite faʻahouhia. ʻAita i ʻite, mea te reira atoʻa te hōhoʻa o teie mau taʻata, o te taʻata, e parau au o te taʻata atoʻa i roto i teie ao, ʻo tei peʻe i roto i terā tiʻaturiraʻa. Hōʻē ā rātou haʻamauraʻa e te ʻenemi rahi o te tiaporo e tāna mau merahi, i roto i terā hiʻoraʻa tā te Pīpīria e parau ra ē, e māuiui noa rātou, terā rā, e hiʻoraʻa rā teie, te auraʻa, e mau roa tō rātou parau, ʻaita faʻahou ā tō rātou parau e ʻitehia. Terā te hōhoʻa o teie parau, mai te toferi ra, mai te auahi ra, te huru te auraʻa, nina, nina, mau roa. Teie nei, māuruuru te taeaʻe Alfredo, Papi Willie. Te tahi ā manaʻo i roto i te parau nō te puaʻa, te parau nō te tiaporo, hiʻo mai na tātou te parau nō Totoma, hiʻo mai na tātou te parau nō te feiā o tei haʻamori i teie puaʻa, teie teni, e aha tō rātou hopeʻaraʻa, e te faʻaʻite ra, e mou roa rātou. ʻEre, i roto i te auahi e te toferi. Teie nei, te parau paʻi nō te tiaporo. Tē faʻahiti ra te ʻApotarupo i te pene 20, mai te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 15, e tē nā ʻō ra, e hurihia atu ra te tiaporo i haʻavare ia rātou ra, i roto i te auahi, te toferi, i te vairaʻa o te puaʻa, e te perofeta haʻavare ra, e haʻamāuiuihia rātou i te ruʻi i te ao, e a muri noa atu. ʻIte atu ra hoʻi au i te hōʻē terono rahi teatea, e tei pārahi i niʻa ihora, e peʻe atu ra hoʻi te fenua e te raʻi e tōna mata, e ʻaita atu ra ʻo rāua e vairaʻa i ʻitea, e ʻīrava 12, e ʻite atu ra hoʻi au i tei pohe ra, e ʻo te taʻata riʻi i te feiā rarahi, te tiʻaraʻa i mua i te Atua ra, e heua ihora nā puta, e heua ihora hoʻi te tahi puta, ʻoia te puta ora ra, e haʻavāhia ihora taua feiā i pohe ra, i te mau parau i pāpaʻihia i roto i taua nā puta ra, i tā rātou ra mau ʻohipa, ʻīrava 13, e ʻua tuʻu maira te miti te feiā i pohe i roto iāna ra, e ʻua tuʻu maira te ʻāpoʻo e hāte i te feiā i pohe i roto ia rāua ra, e haʻavāhia ihora rātou atoʻa i tā rātou mau ʻohipa, e hurihia atura rātou i te ʻāpoʻo e hāte i roto i te auahi, e ʻo te piti teie o te pohe, e te taʻata atoʻa ʻaore i ʻitea tōna iʻoa i te pāpaʻiraʻahia i roto i te puta ora, e ʻua hurihia ihora i roto i te auahi. Papi Willie, teie taiʻoraʻa tā tātou, te piti ia o te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻEre? Teie nei, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, e ao tō te feiā o te fānaʻo i te hoʻiraʻa mātāmua mai o te Fatu. E aha te manaʻo tō ʻoe? E au tātou i haʻamāuruuru i te ʻāpōsetolo Ioane ʻo tei pāpaʻi i teie parau nō tātou i teie mahana, ʻere? ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite, e ʻere te Atua i te Atua nane noa i te hōroʻaraʻa i te manaʻo. Teie tātou te feruriraʻa, e aha mau te auraʻa o teie mau parau. Mai te peu e faʻaea noa tātou i rāpae au ai teie mau parau, mā te parau roa e tātou ē, e ʻite paʻi ē, mea ʻohipa rahi roa ʻia feruri i teie parau, tiʻa atu ai. ʻAita paʻi tātou e ʻimi ra i te tahi taime nō te faʻataʻa i te mea nō tātou, nō te tāmataraʻa i te uiui i teie mau manaʻo nei. Mai tā tātou e faʻaʻite noa na, tē vai ra te niuniu, nō te feiā o tē hinaʻaro i te tāniuniu mai, mai te peu e tē vai ra te tāfifiraʻa i roto ia rātou, ʻa ani mai, mai te peu e nehenehe e pāhonohia atu ra, e pāhonohia atu ia. E ʻaita rā, ʻia ʻoutou ʻinoʻino mai te reira. ʻIa haere mai tātou i roto i te parau nō te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua ia tātou i teie mahana, tē ʻite ra ia tātou ē i ʻō nei, tē vai ra te faʻaʻiteraʻa manaʻo tā te Atua e faʻaʻite ra i tōna pupu taʻata. Nā mua roa, ʻia nehenehe teie parau ʻia porohia i roto i nā poro atoʻa e maha o teie nei ao. E muri iho, ʻia ʻite te taʻata i teie parau. Terā ia tā Ietu faʻahiti ra i roto i te Mataio te pene 24, i te ʻīrava 14. ʻIa porohia te ʻevaneria o te pātireia nei e ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa ihora ia reira. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 14 nō teie pene 20 nei, tē nā ʻō ra ē, e hurihia atu ra i roto i te ʻāpoʻo hāte, e i roto i te auahi, ʻo te piti teie o te pohe. ʻO vai mā terā feiā i hurihia i roto i te ʻāpoʻo, i roto i te auahi, e tauma atu ia tātou i niʻa atu i roto i te ʻīrava 13. E ʻua tuʻu mai ra te miti i te feiā i pohe i roto iāna ra, e ʻua tuʻu mai ra te ʻāpoʻo hāte i te feiā i pohe i roto ia rāua ra, e haʻavāhia ihora rātou atoʻa i tā rātou mau ʻohipa i rave ra. Te parau nō te hora haʻavāraʻa, i te hia taime te parau nō te hora haʻavāraʻa e haʻamata ai? ʻUa haʻamata ʻē na te parau nō te hora haʻavāraʻa i te matahiti 1844, i te hoperaʻa o terā parau tohu rahi roa aʻe, tā te perofeta Taniera i faʻahiti i roto i te Taniera i te pene 8 e te ʻīrava 14. E 2000 e 300 i te mahana, e reira te vāhi moʻa e tāmāhia ai. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te parau, e parau noa hoʻi tātou, e aha paʻi te auraʻa i te parau. Mai te peu rā, eʻita tātou e tuʻu tō tātou turiraro, tāmata paʻi tātou i te rave nā mua roa. E tuʻu tō tātou turiraro e tāmata i te ani i te Atua, e te Atua, hōroʻa mai noa ʻoe i te māramarama, ʻia ʻite mātou i te auraʻa o teie parau tā ʻoe, ʻa feruri atu ai mātou ē, e aha te ʻohipa e nehenehe e tupu mai muri aʻe. E pauroa teie mau manaʻo nei ʻo tei faʻahitihia i ʻō nei i roto i teie ʻīrava 20, pene 20 nō te puta ʻApotarupo, e mau manaʻo faʻaararaʻa te reira ia tātou, nō tō tātou oraraʻa pae vārua tā tātou e ora nei i teie mahana. E mai te peu ē, tē ʻite ra tātou ē, tē faʻaara ra tātou, te Atua ia tātou i teie mahana, ʻia hoʻi mai te Atua ra, nā hea ia tātou? Faʻaturituri tātou i tō tātou tariʻa, faʻaea noa tātou i roto i te vāhi tā tātou e ora ra mā te haʻapaʻari noa ra. Mea nā nei au e ʻeiaha paha, e hoʻi paha tātou i te Atua ra, nō te mea, tei ʻō i te Atua ra tō ʻoe ora, tōʻu ora, tē vai ra. Māuruuru, Papi, taeaʻe Fredo, i roto i te pene 14 o te puta ʻApotarupo, mai te ʻīrava 14 e tae atu i te ʻīrava 16, tē faʻahitihia ra te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻEita tātou e taiʻo pauroa te ʻīrava, ʻua potohia te taime. ʻEre? Te hoʻiraʻa mai o Ietu. Teie nei, teie hoʻiraʻa mai, te hoʻiraʻa mātāmua ia teie o tō tātou Faʻaora, nō te haere mai e tiʻi i te feiā parautiʻa. ʻEre? Teie nei, ʻāreʻa te feiā parautiʻa ʻore, i roto i te ʻīrava 17, e tae atu i te ʻīrava 20, e fānaʻo ia rātou i te pohe nō te piti o te hoʻi-faʻahou-raʻa mai. Te manaʻo tō ʻoe, ʻia nehenehe paʻi teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie hepetoma nei, ʻia ʻite te mau feiā ē, te piʻiraʻa a nā merahi e toru, ʻo tei faʻaarahia, ʻo tei faʻaʻitehia i te hepetoma tāʻatoʻa, ʻua riro te reira ei tautururaʻa i te feiā e faʻaroʻo mai nei, ʻia nehenehe rātou ʻia rave atoʻa te tahi māʻitiraʻa pāpū. ʻOia, i ʻōpaniraʻa i roto i teie manaʻo, parau mau, i roto i nā hiʻoraʻa e toru tā tātou i taiʻo mai nei, tē faʻaʻite mai ra te Atua i tōna aroha i te taʻata. E terā faʻaineineraʻa atoʻa i te mau taʻata ʻo tei peʻe i tōna hinaʻaro i te hoʻiraʻa mai o tāna tamaiti. I ʻō nei, e tē faʻaara mai ra te Atua i te taʻata atoʻa e pārahi nei i roto i teie ao. I roto i te piti o te merahi e tae noa atu i te toru, maori rā ʻia faʻaruʻe, ʻia hoʻi mai hoʻi ra i te Atua. E nō te mea rā ʻua ʻite tātou. Tē parau ra hoʻi te ʻevaneria tā Ietu e parau ra i roto hoʻi i te Mataio pene 22, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra rave rahi tei piʻihia, mai terā tei māʻitihia. Tē nā ʻō ra, tē haʻapiʻi mai ra te reira ia tātou, ʻua piʻi pauroahia te taʻata, ʻia haere i te Atua ra. Teie nei rā, tē hape ra te ʻēʻa o tō te taʻata i roto i te taime o tōna oraraʻa. Terā rā, ʻua ʻite tātou e feruriraʻa tō te taʻata nō te hoʻiraʻa mai i te Atua. Nō te mea rā ʻua paʻo-roa-hia te taʻata i roto i te mau haʻapiʻiraʻa hape, tē parau ra paʻi te parau a te Atua, ʻua taʻero roa tō teie ao i te uaina tāna faʻaturi. ʻIte hoʻi te taʻata e ʻite faʻahou ā tei hea te maitaʻi, e tei hea te ʻino. Nō te mea mea faufaʻa te parau i roto i te oraraʻa teretitiano ʻia ʻite ʻoe i te tītiʻaraʻa i te maitaʻi e te ʻino. ʻIa ʻore anaʻe, e vai noa hoʻi ʻoe i roto i terā oraraʻa, mā te manaʻo ē, ʻua tano hoʻi teie tā ʻoe e haʻamori nei. Mai te peu e ʻite, e hoʻi mai i roto i te parau nā te Atua, nā te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou e te Vārua Maitaʻi nō te haʻamāramarama, e manaʻo noa hoʻi tātou i terā manaʻo ra ē, ʻua tano hoʻi teie e haʻapiʻihia mai nei. Terā rā, ʻua faʻatae mai rā te Atua i teie parau poroʻi i roto i nā merahi e toru, nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata i tē vai nei te hōʻē Atua. Mea mau, tē aroha mai nei i te taʻata. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia faʻaorahia te taʻata atoʻa mai roto i teie ao. Nō te mea rā, e tiʻamāraʻa tō te taʻata. E ʻua māʻiti te taʻata i tōna ʻēʻa, tāna e haere ra. Teie mahana, tē faʻaroʻo mai ra tātou, rātou atoʻa tē manaʻo ra, tē parau ra tātou i te mau parau faʻahapa. E ʻere te parau faʻahapa, e ʻere nā te parau a te Atua e faʻahapa mai ra i tō tātou ʻāʻau. ʻUa riro rā te parau nā te Atua nō te tautururaʻa ia tātou ʻia faʻaea i ʻō. Teie parau, āfea teie parau i te parauraʻa. E fea mau taʻata tō tātou e ʻāfaʻi i teie parau. Faʻaʻite i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra. Te tahi taime, taiā i te faʻaʻite i teie parau i roto i tō rātou mau hoa nō rāpae. Nō te aha? Nō te mea ānei rātou e faʻaruʻehia mai, ānei e hiʻo-ʻino-hia mai. Tē parau ra Ietu e ririhia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa. Manaʻo i teie mahana ʻua tae teie taime, e au teie parau ʻia vauvau roa, ʻia faʻaʻitehia teie parau. Nō te mea i te tahi taime, e ʻōʻōna vau i te mau taeaʻe ʻia parau i teie parau, ʻeiaha paʻi e parauhia. Nā vai rā e parau? Nā vai paʻi e parau teie parau, mai te peu e teie parau hōroʻa mai ia tātou? Faʻaʻite tātou i teie parau i roto rā i te aroha, mā te faʻaʻite i te hape ra. Mea nā roto mai nei vau i te reira mau tiʻaturiraʻa nā mātāmua. E maoti rā te parau a te Atua i haʻapiʻi iāʻu, i hoʻi mai nei vau i te Atua. Nō te mea nō ʻō mai au, ʻua paʻari vau i roto i terā haʻapiʻiraʻa i ʻō mai. ʻUa hoʻi mai rā i te Atua, nō te mea ʻua ʻite vau ē, e tē vai ra te hōʻē Atua, e tāna faʻanahoraʻa mau. Mai te peu nō te tahi pae, ʻaita e noaʻa ra i teie mau taʻata teretitiano i roto i te faʻaroʻo e parauparau. Nā vai ʻoutou e parau, nā vai paʻi e haere parau, i roto i tō ʻoutou manaʻo? Haʻamanaʻo, e faʻatae mai te Atua i te utuʻa ia tātou mā te ʻore tātou e parau ra i roto ra i te aroha, faʻaʻite atu i te aroha o te Atua ia rātou, faʻaʻite tē hape ra tātou i ʻō. ʻA hoʻi mai i roto i te faʻaroʻo. Mea rahi tātou e mau, tae noa atu i te mau ʻorometua e tae ra i te, tae ai parau i te parau, i roto i tō rātou mau hoa. Teie nei, māuruuru te taeaʻe Alfredo, Papi Willie, te tahi manaʻo poto noa tō ʻoe. Tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 23, e ʻua ʻere pāʻatoʻa i te haʻamaitaʻi a te Atua, nō te aha, nō te mea ʻua hara pāʻatoʻa tātou. ʻEre? ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻaparau-ʻia-hia i roto i te Mesia, e ui ia tātou ʻia hoʻi ia i te Atua ra. E tē faʻahiti ra ʻo Roma i te pene 14, i te ʻīrava 11, e te ʻīrava 12, e tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua pāpaʻihia hoʻi ē, tē nā ʻō mai ra Iehova ē, tē ora nei au, e hope te mau turi atoʻa i te tuʻu i raro i mua iāʻu, e hope te mau vaha atoʻa i te faʻaʻī i te parau a te Atua, 12, e teie nei, e hope roa tātou atoʻa i te faʻaʻī i te parau iāna iho i te Atua ra. Te uiraʻa, Papi Willie, tē vai nei te tahi rāʻau, e ui mai ra ʻoe iāʻu, iā rua ra, e aha te auraʻa teie parau e paracétamol. ʻEre? Teie nei, te rāʻau a te Atua, tā tātou ia ʻīrava tāmau nō te haʻapiʻiraʻa ʻahuru, nō te hepetoma, ʻoia hoʻi, ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 12. Te taiʻo faʻahou atu, ʻua riro teie ei paracétamol, ei rāʻau nā te Atua, nō te faʻaoraraʻa i tō tātou maʻi, i te pae vārua, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Te tahi manaʻo poto noa tō ʻoe, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. I roto paʻi i tā tātou mea ʻīrava horo moʻa nō teie ʻāvaʻe tāʻatoʻa. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, i roto i te parau nō te le plan du salut. ʻEre? Tā te Atua faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa ia tātou e taʻata nei. Pauroa te mau ʻīrava atoʻa i roto i terā e toru mahana o te ʻāvaʻe, ʻae, te reira poʻipoʻi, te reira ʻīrava tauturu ra. Te reira poʻipoʻi, te reira ʻīrava tauturu ra. Mai te peu ē, ʻaita terā paracétamol tā ʻoe e parau ra, e vai ra i roto i te oraraʻa pae vārua, e haere paʻi ia tātou i hea i te reira taime. Nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te ʻīrava faʻaitoitoraʻa ia tātou i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite hōʻē tino tei pohe i niʻa i te tātauro nō te faʻaoraraʻa i tō te ao tāʻatoʻa nei. Terā ia tā te taeaʻe Alfredo e parau e rave rahi tei piʻihia. ʻEre, e iti rā tei māʻitihia. Alors, tei hea tātou te vai ra i roto i teie nā atoʻa ʻoe poti nei. Terā i piʻihia, ʻaore rā, terā i māʻitihia. Tē hinaʻaro nei au e tāparu ia tātou. Tātou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia ʻāʻāhia tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. E mea taʻa parau noa ana ia tātou, e mai te peu ē tē vai ra te tahi tāfifiraʻa nō tātou, ʻa niuniu noa mai tā tātou nūmera niuniu, i roto i te 49 45 53 e 60. 59. E, 59. E 60. Ala, e 60, haʻamata faʻahou au, 59, 49. 49, 45, 59, e te 60, ā. Teie nei, mai te peu ē, e uiraʻa tā ʻoutou e faʻatae noa mai te uiraʻa i ʻō nei, e nehenehe ia tātou, e ʻāfaʻi mai tā ʻoutou mea, tā ʻoutou niuniu, ʻia nehenehe ʻia ʻāparau i muri aʻe i teie tauʻaraʻa parau. Māuruuru, Papi Willie. Alfredo, te tahi manaʻo hopeʻa tō ʻoe. ʻOia, te manaʻo poroʻi iho ra i roto i te mau tāvini o te Atua. ʻĀfea taime tei parau i te parauraʻa i te paʻi ʻāfaʻihia i roto i tōna tiʻaraʻa mau faʻaʻite. Te parauraʻa ʻāraʻo e faʻaʻite i roto ra i te aroha, i te mau taʻata atoʻa. ʻIa ʻore anaʻe e mea fifi, e fia paʻi taʻata nō roto mai te reira i fāriu, fāriu paʻi te parau mau i teie mahana. Mea iti roa, nō te aha, nō te mea ʻaita e faʻaʻitehia ra i roto i tōna vairaʻa mau. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia mataʻu, mataʻu, mataʻu rā, e mataʻu i te hoʻiraʻa mai, e hoʻi i roto i te Atua. ʻEiaha rā e vaiiho noa i te taʻata i roto i tōna atu taʻa ʻore. Nō reira, i te taime, e niuniu mai hoʻi te taʻata e te parau tātou faʻahapa, nō te mea ʻaita rā te parau i faʻaʻitehia i roto i tōna vairaʻa mau. Teie mahana, tē ueue nei teie parau, teie parau mai roto atu i teie vāhi, e ʻere nō mātou, nō te hinaʻaro rā o te Atua i faʻaara, ʻia faʻaarahia i tō te ao, mai tā te merahi i faʻaara i tō te ao ʻia hoʻi mai, ʻia faʻahanahana i te Atua, ʻia tātarahapa. ʻĀmene. Māuruuru nō teie pūʻohuraʻa manaʻo. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, nō teie hepetoma. Teie hepetoma i mua nei, e haere tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa 11 o te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa, nā pohe hopeʻa e hitu, e ʻoutou Pīpīria tā ʻoutou, e tāmata ʻoutou e taiʻo i teie pene 15 te puta ʻApotarupo, tē faʻahitiraʻahia te parau nō teie haʻapiʻiraʻa, nō teie hepetoma i mua nei. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e te mahana tāpati o te fātata i te tae mai, e ʻia haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua riro tō tātou Atua ei Atua aroha, e Atua maitaʻi nō te faʻaʻite ia tātou ē, ʻoia tei rave i te mau mea atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i taua ora mure ʻore o tā tātou e fānaʻo i te mau taime i muri nei. ʻIa haʻamaitaʻi tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana nei nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi, ʻo Iehova. ʻO ʻoe te Fatu i teie parau. E nā roto i teie taime o tā mātou i tuatāpapa, haʻamāuruuru mātou iā ʻoe. Tō ʻoe here, tō ʻoe maitaʻi, tā ʻoe e faʻaʻite mai. Nō te mea ʻaita ʻoe e faʻaea i te piʻiraʻa i te taʻata. Terā rā e ʻoti ā rā, ʻua tae i te hōʻē taime, e au ʻoe ʻia faʻaoti i te parau o teie ao. Nō mātou rā, e tō mātou Atua, e tae noa atu nō rātou tē faʻaroʻo mai ra, faʻaitoito ia mātou. ʻIa ora mātou i roto i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i tā ʻoe parau. ʻIa arataʻihia rā mātou e tō ʻoe Vārua i roto i teie anotau tā mātou e ora nei, ʻia hōroʻa mai i te itoito, hōroʻa mai i te pūai, ʻia tiʻa mātou i mua atoʻa i te ʻenemi e tae noa atu i te mau taʻata ʻo tē ora nei i roto i te oraraʻa hape, ʻia faʻaʻite i tō ʻoe hinaʻaro, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi mai iā ʻoe. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i roto i te mau vāhi atoʻa e taehia ra tā ʻoe parau. Faʻaineine ia mātou, mātou pāʻatoʻa, e tae noa atu i tō mātou mau ʻutuāfare, ʻia ora atoʻa mātou i roto i teie parau. Hau atu ā tē piri mai nei tō ʻoe mahana moʻa, arataʻi rā ʻoe ia mātou i roto i te toeʻa o teie mahana. Nō rātou tē faʻaroʻo mai ra, ʻo tē ʻore atoʻa ra i hōroʻa atu ra i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto iā ʻoe, tauturu ia rātou. Faʻaʻohipa i tō ʻoe mau tāvini tono i terā vāhi, i terā vāhi, nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou i tō ʻoe hinaʻaro, nō te mea tē fātata mai nei tā ʻoe Tamaiti i te hoʻi mai. Tō mātou Atua, tā mātou teie pure, tā mātou e vaiiho nei i mua iā ʻoe. Arataʻi rā ʻoe ia mātou, i roto i te toeʻa o teie mahana e tae noa atu i te hepetoma tā mātou e rātere atu, i roto i tō ʻoe hinaʻaro, e tō mātou Atua. Nō reira, e vaiiho nei mātou i teie taime, mā te haʻamaitaʻi ʻoe i teie pū haʻapurororaʻa i tā ʻoe parau, tae noa atu atoʻa i te parau nā ʻoe, tā mātou e vaiiho nei i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.